Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑха вӑхӑтра тӗрӗслени чир-чӗртен упранма пулӑшать. Малтанхи тапхӑрта тупнӑ амак, амака сиплеме ансатрах, вӑл шала кайманран тӗпӗ-йӗрӗпех иртсе каять. Ҫавна май диспансеризаци вӑхӑтра тухмалла. Ку тӳлевсӗр пулин те ҫынсем больницӑна кайма васкамаҫҫӗ-мӗн. Медицина технологийӗсем ҫӗнелсе пынӑҫемӗн чирсем те аталанаҫҫӗ. Усал шыҫӑ тупса палӑртнисен йышӗ уйрӑмах пысӑк. Ҫавӑн пекех республикӑра чӗре чирӗсемпе аптӑракансем йышлӑланнӑ. Ҫак виҫӗ ҫула пӑхсан Чӑваш Республикинчи 600 пине яхӑн ҫын ӗнтӗ диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ 60 пине яхӑн чир-чӗр тупса палӑртнӑ. Ҫакна каласа хӑварас килет. Шыҫӑ чирӗсем юлашки ҫулсенче питӗ нумайланса карӗҫ. Усал шыҫӑ чирӗсен йышӗ 1500 ҫыннӑн тупса палӑртнӑ. Ҫав хушӑрах каласа хӑвармалла, 1500 ҫын ытларах усал шыҫӑ чирӗсем пулма пултарни палӑртнӑ. Ҫак ҫынсем пурте диспансеризаци тухса пӗтнӗ хыҫҫӑн хӑйсен врачсен рекомендацийӗсемпе килӗшӳллӗн врач-онколог патне направлени илсе малалла тӗрӗсленме пырнӑ. Паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче диспансеризаци витӗр тухнӑ ҫынсен ытларах пайӗшӗ тӗрӗс мар апатланни ҫинчен палӑртса хӑвармалла. Чылайӑшӗ больницӑра черет вӑрӑм пуласран шикленет. Анчах куншӑн пӑшӑрханма кирлӗ мар. Шупашкарти пӗрремӗш тӗп больницӑра, акӑ, кун каҫа диспансеризаци тухакан 50-55 ҫын тухтӑр патне кӗрсе тухать. Ку сиплев учрежденийӗнчи сывлӑх центрӗ тата ытти пӳлӗмсем те ӗҫлеҫҫӗ. УЗИ тума, юна тӗрӗслеттерме пулать. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика. Патӑрьел судӗнче ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑра пулнӑ ӗҫ пирки суд вулавӗ пуҫланнӑ. Ун чухне ку инкек халӑха самай пӑлхантарчӗ. Пӗр машина тӳрех пилӗк ҫынна ҫапса хӑварнӑ, вӗсенчен пӗри ҫеҫ чӗрӗ юлнӑ. Ҫемье пуҫӗ Алексей Михайлов чи лайӑх та хӑрушлӑхсӑр транспорт ҫуран утни теме юратнӑ-мӗн. Шел те, ун сӑмахӗсем тӳрре килмен. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул. Ҫак кун Михайловсем тӑванӗсем патне хӑнана кайнӑ. Каялла таврӑннӑ чухне килне ҫитме нумай та юлман. Ытти ӗҫ мӗнле пулса иртнине суд залӗнчи свидетельсем каласа параҫҫӗ. 28 ҫулхи ӳсӗр арҫын Ford Focus автомобильпе пынӑскер Андреевка ялне пӑрӑннӑ чух хӑвӑртлӑхне чакармасӑр МАЗ автомобильтен иртсе кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫулӑн сылтӑм енӗпе пыракан ҫынсене таптанӑ та кювета анса кайнӑ. Ҫапла вара аварире 66 ҫулхи Нина Михайлова унӑн 38 ҫулхи ывӑлӗпе Алексейпе ун аллинчи тӑватӑ ҫулхи ачи Савелий пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр икӗ ҫын Ольгӑпа Артем хытӑ аманса больницӑна лекнӗ. Вӑл вилнӗ арҫыннӑн 34 ҫулхи арӑмӗпе ҫичӗ ҫулхи ывӑлӗ. Шел те, амӑшӗ комӑран тухайман. Артем чӗр юлнӑ, анчах халӗ те аллинче спицӑсем. Хальлӗхе суд пӗтмен-ха. Калама йывӑр мӗнле пулса иртет. Мӗншӗн тесен суд приговор вӑя кӗмесӗр калама иртерех. Ҫапах та шутлатпӑр, следстви органӗсем, обвиненийӗнчен прокурорсем питӗ ҫирӗп доказательствӑсем, доказательствӑсем пухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫаксене пурне те шута илсе суд тӗрӗсех йышӑну кӑларӗ тесе шутлатпӑр. Суд залӗнче ларакансем тӑванӗсемпе ялта пурӑнакансем. Ҫак пулӑм Шӑмӑршӑра пурӑнакансене питӗ пӑшӑрхантарнӑ та, тӗлӗнтернӗ те. Ҫемье ырӑ кӑмӑллӑ ҫемье пулнӑ, ӗҫчен. Ялан вӗсем ҫынна нихӑҫан та отказ паман тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫынсем, ҫынсем вӗсем патне ялан, ялан ҫын хӑна, вӗсем хӑна тарават пулнӑ, хӑнасене, тӑвансен, тӑвансем ялан вӗсен килӗнче. Вон хӑйсем, хӑйсен аллисемпе, мӗнсем, хамӑр алӑсемпе пулӑшса вӗсем ҫурт, вон, ҫурт хӑпартса лартрӑмӑр. Анне вӑл считай уже тӑватӑ ҫурт турӗ хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Ҫак илемлӗ ҫуртра пурӑнмалла та пурӑнмалла пек. Пӗлтӗр кӑна пурӑнма куҫнӑ кунта ҫемье. Халӗ вӑл пуш-пушах. Тӑлӑха юлнӑ ҫичӗ ҫулхи Артем ашшӗн пиччӗшӗ Александр патӗнче пурӑнать. Кӑҫал пӗрремӗш класа кайнӑскер шкултан килнӗ-килмен урок тума тытӑнать. Ахӑртнех пулни-иртнине аса илес мар тесе лара-тӑма пӗлмесӗр мӗн те пулин ӗҫлесшӗн вӑл. Тӑван килне пӑтӑрмах хыҫҫӑн пӗрремӗш хут кӗчӗ. Пӳлӗм кӗтесӗнче вырнаҫнӑ сӑнӳкерчӗксене курас мар тесе тӳрех тетрачӗсене шырама пикенчӗ. Айӑпланакан Кузьмин вилнисен тӑванӗсенчен каҫару ыйтрӗ пулин те вӗсен хурлӑхне ниепле те ҫемҫетеймӗн. Ӑна тӑхӑр ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Приговора ҫак эрне вӗҫӗнче вулӗҫ. Тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларса тата та малашне ытти шоферсем, ытти водительсем ҫул ҫинче ӳсӗр ан ҫӳреччӗр тесе эпир манӑн шаннӑ. Потерпевшийӗнчен мана шанакансем тата хам та шутлатӑп, наказани питӗ ҫирӗп пулмалла тесе. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ведомство тулашӗнчи хурал мӗн ӗҫлет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗр каҫ вӗсемпе пӗрле дежурствӑна тухрӗ. Равняйся. Смирно. Приказываю вступить на охрану общественного порядка в городе Чебоксары, также несение службы по охране объектов квартир собственников по договорам, принесение службы соблюдать строго, строго соблюдать законность, вежливое культурное обращение с гражданами. Налево. На выход шагом марш. Ку йӗркене кашниех пӑхмасӑрах пӗлет пулин те инструктажа никам та пӑрахӑҫламасть. Ӑна кашни каҫах ирттереҫҫӗ. Каҫхи 22 сехетре эпир те полици ӗҫченӗсемпе пӗрле патруле тухатпӑр. Ведомство тулашӗнчи хурал уйрӑмӗ 60 ытла ҫул ҫынсен пурлӑхне ҫеҫ мар, вӗсен канлӗхне те сыхлать. Шӑпах кунта ӗҫлекенсем инкек сигналӗ килсен кӗске вӑхӑтра вырӑна ҫитеҫҫӗ, канлӗхе пӑсакансене лӑплантараҫҫӗ. Акӑ инҫех мар ура ҫинче тӑрайми ӳсӗр сулланать арҫын хушамачӗпе вӑл ӑҫта пурӑннине тӗпченӗ вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машини ҫитет. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӳсӗрӗн сывлӑхне вырӑнтах тӗрӗслеҫҫӗ. Унӑн кӗлетки ҫинче кӑвак вырӑнсем пур. Ӑна сиплев учрежденине ӑсатаҫҫӗ. Тепӗр сигнал кану центрӗнчен. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх унта тытӑҫу. Пирӗн машина ӗлкӗрейменрен унта ҫывӑхри ушкӑн каять. Пӗтӗмпе хулара 12 патруль машини ӗҫлет. Кашни районта тӑватшар. Полици ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинчи тӗрӗслев каҫӗ ытти чухнехипе танлаштарсан лӑпкӑ иртрӗ. Хӑш чухне канӑҫсӑр каҫсенче 20 ытла киревсӗр ӗҫ пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Деннис Киф американ 1995 ҫулта Францири Тур хулинче пуҫласа чӗлхе фестивалӗ ирттернӗ. Кун пирки «Контакт» журналта ҫырнӑ пулнӑ. Чӑваш эсперантисчӗсем ҫак пулӑмпа хавхаланса шӑп ҫулталӑкран Шупашкарта та ҫакӑн йышши мероприяти йӗркеленӗ. Унтанпа республикӑн тӗп хулинче 20 ҫул чӗлхе фестивалӗ иртет. Ничего не свидетель чивы. Кай лядуденов ойын ни организа стилчи фестон эн Чебоксары. Паян ҫӗр ҫинче 6000 чӗлхе, анчах кашниншӗн чи хакли тата пӗлтерӗшли – тӑван чӗлхе. Уява уҫнӑ май ҫак шухӑша вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та палӑртрӗ. Тӑван чӗлхе – мӗн пур пурнӑҫ никӗсӗ, вӑл шутра ытти чӗлхесемшӗн те, терӗ вӑл. Темиҫе ҫул чӗлхе фестивалӗ анлӑ программӑпа иртет. Малтанах караван тӗрлӗ районсене ҫитсе шкулсенче чӗлхе уявӗсем ирттерет. Фестивальре вара 45 чӗлхепе паллашма май пулчӗ. Вӑл шутра яппун, португал, чӑваш, итальян тата пурте пӗлекен вун-вун чӗлхе. Анчах фестивале килнисем сайра тӗл пулакан халиччен илтмен чӗлхесем мӗнле янӑранине те пӗлме пултарчӗҫ. Акӑ кӑҫал пӗрремӗш хут клингон чӗлхипе паллаштарчӗҫ. Ку искусственнӑй чӗлхе. Марк Окранд ӑна «Ҫӑлтӑрлӑ ҫул» сериал валли шухӑшласа кӑларнӑ. Клингон чӗлхипе ют планета халӑхӗ калаҫать унта. Ытти фильмсем валли шухӑшласа тупнӑ чӗлхерен вӑл грамматика, синтаксис тата словарь пуррипе уйрӑлса тӑрать. Чӗлхе – культура никӗсӗ те. Ҫакна фестивале пӗтӗмлетекен концерт та ҫирӗплетрӗ. Кашни халӑх хӑй юрри-ташшипе паллаштарчӗ унта. Балет чи юратнӑ искусствӑсенчен пӗри тет вӑл. Балерина пулма пӳрмен ӑна. Анчах 75 ҫулта та шпагат ларма пултарать вӑл. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева ҫак кунсенче куракансемпе пӗрле хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Праски кинеми, Сетнер амӑшӗ, Йӑскар, Анукка, Кӗтерук. Мӗнле кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ ҫур ӗмӗр хушшинче Нина Яковлева. Ача-и вӑл, хӗр-и, шӳтлеме юратакан карчӑк-и, юмахри Баба-Яга е трагедиллӗ сӑнар. Нина Яковлева яланах пурне те илӗртме пултарать. Ахальтен-и шӑпах ӑна курма ятарласа лӑк тулли ҫын килет. Унӑн ӑсталӑхне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе лайӑх пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Ман шутпа, Нина Яковлева пек артисткӑсем питӗ сайра ҫуралаҫҫӗ. Искусство, театр искусствинче питӗ сайра тӗл пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ун пултарулӑхӗ темиҫе ҫын валли теҫ пуль. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ те, и ҫӳлти Турӑ та пӗр шеллемесӗр сапса панӑ ҫав пултарулӑха. Вӑл тухнӑ-тухманах сцена ҫине халӑха тыткӑнлать, сӑмах каламасӑрах. Нина Яковлева мӗн пӗчӗкрен ял клубӗнче кӑтартакан спектакльсене килӗштернӗ. Мускаври ГИТИСран вӗренсе тухсан тӑван ҫӗре таврӑннӑ. Унӑн ӗҫне чылай театр фестивалӗнче хакланӑ. Мускаври критиксем актрисӑн пултарулӑхне палӑртса нумай статья пичетленӗ. Пӗрре мар вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра палӑрнӑ. Пӗрле ӗҫлекен артистсем паянхи кунччен те унӑн ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре пытаннине пӗлмеҫҫӗ. Нина Михайловна Яковлева тӗлӗнмелле актриса, тӗлӗнмелле чӑваш хӗрарӑмӗ. Унпа пӗрле сцена ҫинче ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен вӑл пӗрле ӗҫлекен артиста. яланах пулӑшать. Ун ҫине пӑхса артистсем те, паллах ӗнтӗ, уйрӑмах хӗрарӑмсем ӗмӗтленеҫҫӗ Нина Михайловна пек сцена ҫинче чуна парса, пӗтӗм ӳт-пӗве парса куракан патне ҫитерме. Ашшӗ-амӑшӗн халалӗпе чун ыйтнӑ профессие суйланӑ Нина Михайловна Чӑваш театрӗнче 55-мӗш ҫул вӑй хурать. Уншӑн вӑл иккӗмӗш кил. Артистсемпе режиссерсем ҫеҫ мар, куракансем те ҫывӑх ҫынсем. Театр вӑл ырӑ, ырӑ тӑвать ҫынна. Ҫын чун-чӗрине кӗрсе ман шутпа пурӑнма пулӑшать. Ҫавӑн пек шанчӑкпа эпир пурте кунта артистсем ӗҫлетпӗр. Кашни каҫ ҫавӑн пек хамӑр чун-чӗрене ҫурса та, савӑнса та, тӑрӑшса сирӗншӗн вӑй хуратпӑр. Тавах сире пурсӑра. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫитес ҫул Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче кубокӗ иртет. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫав шутра волонтерсем хушшинче те. Республикӑри аслӑ шкул студенчӗсем суйлав алли витӗр тухса тӗнче кубокне ирттерме пулӑшакансен йышне кӗреҫҫӗ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсемсӗр паян пӗр мероприяти те иртмест. Ют чӗлхе пӗлни тата спорт мероприятийӗсене йӗркелеме хутшӑнни тӗнче кубокне хутшӑнакан волонтерсемшӗн ҫак пӗлӳ паха. Тӑрӑшуллӑ студентсене тупса палӑртас тӗлӗшпе паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ют чӗлхе факультетӗнче презентаци иртрӗ. Унта студентсене ӑмӑртусем пынӑ вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем кӗтнине, хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ. Волонтер пулма кӑмӑл тӑвакансем ВКонтакте социаллӑ сетьре заявка хӑвармалла. Хальлӗхе 500 ытла ҫамрӑк регистраци витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 80-шӗ Раҫҫейри ытти регионсенчен. Яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри чылай пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗсенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чебоксары-Арена пӑр керменӗ хоккейӗн аслӑ лигин вӑййисене тепӗр хут йышӑнчӗ. Ку хутӗнче килти пӑр ҫинче «Сокол» Саратов хулин «Кристалл Юниор» командипе тӗл пулчӗ. Хальхинче матч питӗ кӑсӑк пулчӗ. Хоккеистсем хӑйсене шеллемесӗр вылярӗҫ. Турнир таблицинче ҫак командӑсем кӳршӗлле вырнаҫнӑ. Ҫавна май вӗсенчен нихӑшӗ те парӑнма шутламарӗ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче шайба кӗртекен пулмарӗ. Иккӗмӗшӗнче вара командӑсен хапхисене пӗрин хыҫҫӑн тепри тапӑнчӗҫ. Иккӗмӗш 20 минутлӑх Саратовран килнӗ команда мала тухнипе 3-2 шутпа вӗҫленчӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та вӑйӑ хӗрӳ пычӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 3-4 шутпа хӑнасен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Клуб ертӳҫи Владимир Синицын пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӑйӑ пин ытла куракана пухнӑ. Хоккейӑн ҫӳллӗ лигин вӑййисенче кун пекки халиччен пулман. Ҫавна май «Сокол» ушкӑн хӑйне хастар кӑтартма тӑрӑшнӑ. Турнирӑн иккӗмӗш кунӗнче вӑйӑ тата ҫӳллӗрех шайра иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар команди сезонра пӗрремӗш хут ҫӗнтерӳҫӗ ятне илтме пултарнӑ. Голсене «Сокол» команда бомбардирӗ Максим Приступлюк, унӑн партнерӗ Андрей Копылов, Игорь Макаров, Василий Локотков кӗртнӗ. Юлашки самантра вара буллитсемпе усӑ курса команда капитанӗ Игорь Кокунько тӗл пенипе «Сокол» 4-5 шутпа ҫӗнтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн команда Саранска ҫул тытӗ. Чӳкӗн улттӑмӗшӗ-ҫиччӗмӗшӗсенче Мордови ушкӑнпа тӗл пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пӗсеренпе ҫитес кӑларӑмччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.